Wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? De teltsjebeam. Midden yn 'e bosk, op in iepen plak tusken de strûken, stie de teltsjebeam. In iuwenâlde ikebeam dy't de moaiste ferhalen fertelle koe oan wa't der mar ear foar hie. No, dy teltsjebeam sil de ferhaaltsjes wol nea sa moai fertelle as ik se hjir oan jim foarlêze kin. Seit Bear Boeloe eigenwiis, wylst er mei it boek op 'e skurte neist Sipke op 'e bank sit. Miauw, wat in ûnsin ferkeapest no wer, Bear Boeloe. Miauw. Fynt Janny misnoege. Ja, Seit Sipke lilk. Huh, no, do kinst wier moai foarlêze, Bear Boeloe. Mar wa seit dat de teltsjebeam dat net noch folle moaier dwaan kin? Omdat dy teltsjebeam ommers allinne mar yn dit ferhaaltsje bestiet. En dat ferhaaltsje ha ik jim foarlêzen. Dêrom. En wa seit dat dy teltsjebeam dan net echt bestiet? Krekt. Fynt Sipke. Wa seit dat dy teltsjebeam net al dy ferhaaltsjes út dyn foarlêsboek betocht hat? No, Seit Bear Boeloe dan stadich. As dat sa is, soe ik as ik jim wie mar gau op syk gean nei de teltsjebeam. Want dan wol ik jim der net mear oer foarlêze. Hm, no, goed hear. Wy gean wol fuort nei de teltsjebeam. Dy sil ús wol alle ferhalen fertelle dy't wy hearre wolle. Miauw, krekt. Mear as der yn dyn boek steane. Miauw. Sizze Janny en Sipke, wylst se fuortrinne. Bear Boeloe skynt it lykwols gjin probleem te finen. Sa, hè, hè. No, as se dan sa graach eigenwiis wêze wolle, kin ik krekt like goed dit moaie boek allinnich fierder lêze. Ris even sjen, wêr wie ik ek alwer bleaun? Tsja, en oft we dêr noch achter komme? En oft Sipke en Janny de teltsjebeam echt sykje sille? Moarn mar ôfwachtsje. Ja. En foarearst lekker sliepe.